Minu esimese mälestuse on Tallinna pommitamine. Ma olin siis 3,5 aastat või natuke vähem isegi ja ma mäletan absoluutselt klaarilt, kui see märts 9, kui venelased pommitasid ja esimesed mäletused on, meie maja ei sai pihta, aga pomm ei plahvatanud. Ja me olime seal peidus, seal midagi treppide all või midagi, ja siis kui me sealt välja läksime, ma mäletan seda terve tänav, kus iial sa vaatasid, läiged tulid ühest poolt teise ja inimesed katsusid natuke kustutada, aga see oli täitsa aja viitmine, sest see tuli oli nii kõva. Vanaisa, isa panid meid vankri peale ja ma mäletan väga klaarit, kui ta viis vankriga Jausa randa ja paat, millega me üle läksime, oli juba viies. See oli niisugune ranna kalapaat, see oli umbes võib-olla 3,5 meetrit pikk ja võib-olla kõige laiemas punkt võib-olla meeter pool. Ja see oli täitsa lahtine ja see paat oli juba mitu aastat istunud seal ranna peal ja nii palju tahtjad oli ja iga asi, mis nii-ütelda merel üle pidas, läks merre ja nad võtsid selle paadi ja isa üks veomasinatest võtsin mootori välja ja panid selle sisse, aga see oli täitsa lahtine ja present käis lihtsalt üle niimoodi mõlemas pool küljes. Ja see töötas niimoodi, et sellepärast, et isa pani oma mootori ja see teine mees, kes omas seda paati, siis nad kahe vahel oli õigus nii palju inimesi kutsuda ja me olime kõik koos 26 inimest, kes läksid sinna paati. Paljud oli mandris, kes lootsid mingisuguse paadi peale saata ja sinna nad jäid ja me läksime merele. Ja siis probleemid tulid selle öösel, sest et nii kui ma pärast kuulsin, keegi oli kohustanud, et kompassi tooma, aga tuli välja, et me pole kompassi olnud. Ja siis me sõitsime ümber seal Hiiumaa laidadest ja saartest ja järgmine päev olime veel Eesti rannas, kusagil jäime kivi peal kinni. Siis juba oli otsused, et võib-olla me ei saagi Rootsi, et läheme võib-olla Saksamaa poole. Ja siis, mis juhtus, nad läksid merele, aga kohe see järgmine päev jube torm hakkas Baltiku peale. Ja see torm oli nii hull, et bensiin lõppes ära ja lained, nad ütlevad 10 meetrit ja rohkem. Ja ma mäletan need väga, sest väike paat läks üles alla ja vesi tuli sisse ja tea mis asjad, nad räägivad, et see ainuke elu, see põhjus, et me elus jäime, et mu üks tädi, ema õde ja see paadi omanik mõlemad terve öös rööpisid need ämbritega vett välja. Sellepärast, et me olime täitsa merealas, kuidas mehed kõik kuuvad ja kuidas nad viskasid selle mootori üle parvema, see on ime, see oli veomasina mootor, läks üle pardi ja bensiin ja siis iga perekonna nii-ütelda oli üks kohver, mis nendel oli luba kaasa võtta, need visati kõik üle ja mitte midagi, ainult mis meil seljas oli, jäi nii-ütelda kaasa, kõik läks üle pardi. Ja siis torm läks ägemaks ja siis jälle ma mäletan väga ja on tihti nüüd enam ei tule, aga noorem oli tihti tuli silma ette, kui keegi võttis noa ja loikas selle persendi täitsa ühe otsast teise ja pärast ma leidsin välja, et see põhjus oli, et mõnel inimesel oli päästa pestid või niimoodi ja nemad oleks siis välja saanud selle presendi alt, aga kus kohta ja kes need oleks peale võtnud, see on, ei tea. Torm läks hullemaks ja hullemaks
ja siis hommikupoole läks vaiksemaks ja siis me olime juba kusagil Soomes Ahvene saarte ligidel ja pärast, kui torm jõudnud peale lõunat, nii ütelda, kui soomlased oli võimalik välja tulla, siis üks nende rannavalve midagi paat tuli ja võttis meid peale, aga meil pole mingit mootor, no control, mitte midagi, lihtsalt tormi käes olime ja tõid meid sinna Ahvene saarte peale. Järgmine päev, nagu ma mäletan, panti meil jälle see väikse Soome kaatri peale, mis ta iialgi, ja ta viis meid Soome vetest välja ja Rootsi sõjalaev võttis meid seal peale ja viis meid Rootsi. Aga mis on tähtis aru saada selle ajal, soomlased just paar päeva ennem kirjutanud selle lepingu, kus nad pidi kõik eestlased üle andma venelastele. Ja kui ma vaatan, mis juhtub nii palju inimesi, kes Siberisse läksid, kõik see on 100% kindel, et kui me poleks Eestist põgenenud, me ei oleks selle kampa olnud, sest isa keeles hääletamast, siis ta läks mobilatsiooniga Vene sõjaväkke, aga kargas ära sealt just enne, kui nad laeva peale pandi. Ja kolmas asi on, et tal oli väike firma ja ettevõtte kindlasti oleks kuulakuks ka pandud ja see reis oleks meil teist poole minna, mitte üle Baltiku.